Yén mbok sing nyak kita menjelang. Ini minta. Mbok tangan nomor peserta doang. Jangan. Bang, satu ibu. Nah, ini kalah urusan, Bu. Matur suksma antuk galah sané katiba. Sané wangiang titiang, Bapak Kepala Désa, Déwan Juri, Sang Pamreksa sané bakti titiang, para prajuru désa adat sa-Désa Taro sané rauh. Taler para pamilet tur para pamiarsa sané prasida rauh ring galahé mangkin taler sané wangiang. Sadéréng titiang nglantur, ngiring ngastiti bakti ring Ida Sang Hyang Widhi, mangda acara Bulan Bahasa Bali ring sajeroning ajegang budaya Baliné sida mamargi antar sakadi sané aptiang. Om Swastiastu. Hai semeton titiang sareng sami, punapi gatrané? Becik nggih, seneng mirengang satua nggih? Yéning seneng ngiring becikang malinggih. Mangkin titiang pacang masatua. Satuan tiang mamurda I Siap Selem. Caritayang titiang ada katuturan satua I Siap Selem. I Siap Selem ngelah ia pianak pepitu. Ané paling cenika, pianaknyané madan I Doglagan, sawiréh ia kondén tumbuh. Sadina-dina ginanyané I Siap Selem ngajak pianakné tuah kema makékéh ngalih amah-amahan, dikénkéné ia kanti ngliwat kema ka dauh pangkungé. Mangkin caritayang titiang masan ujan. Ia kema I Siap Selem ngajak pianakné ngalih amah-amahan dauh pangkung. Sedeng iteh ia ngalih amah-amahan, saget guminé peteng dedet tur ada suara grudug-grudug. Mireban lakar tuun ujan. Lantas pianakné I Siap Selem pada pakriak, "Kiat, kiat, kiat, kiat." Tur ia mamunyi, "Mémé, mémé, to cingakin, Mé, guminé suba gelem, tur mamunyi grudug-grudug. Mulih lan, Mé, mulih, nyanan iraga ujanan dini." Kéto ia nyambat tekén méméné. Buin pianaknyané ané lénan kumo. "Ao, Mé, ao, Mé. Takut tiang, Mé, nyanan ujanan dini, mulih lan, Mé." Kéto pianak-pianak I Siap Selem ané lénan. Lantas méméné masaut, "Kok, kok, kok, tekuk, kok, kok, tekuk." Cening, cening pianak mémé ajak makejang. Saja buka munyin ceningé, né guminé suba guleng gedé. Buin ia grudug-grudug, sinah lakar ujan. Néné pedalem adin ceningé. I Doglagan, yén ia ujanan, pedas ia lakar bengin, méh-méhan bisa ia mati. Ditu lantas méménnyané I Siap Selem lakar majalan mamulihan. Nanging kondén ia nganteg dangin pangkung, saget teka ujan blabar gedé teka. Ditu lantas I Siap Selem nepukin kubu tiing majujuk abesik di sampingan pangkung. Kemu lantas ngéncolang I Siap Selem ngajak pianakné. Ia ka pondok ento. Kéné koné ia, I Siap Selem. Om Swastiastu, jero-jero sané nuénang pondoké niki. Icén ja tiang mémon riki jero. Tiang ujanang ajak pianak tiang. Kéto ia I Siap Selem makaukan kéné sang ngelah pondoké. Ané ngelah pondoké ento tuara ja lén tuah miong lua ané madan Méng Kuuk. Gelisin satua, bukaka jelan ané kén Méng Kuuk. Méo, méo. Kéto munyinnyané. Éh, ngéné kauh-kauh. Éh, Nyai to Siap Selem. Ngudiang Nyai ditu ngoyong? Nawegang tiang Jero Miong, tiang ajak pianak tiangé ujanan, icén ja tiang bareng iriki maembon di pondok jeroné Jero Miong. Kéto ia I Siap Selem. Lantas I Méng Kuuk ngorahin I Siap Selem bareng ditu maembon di pondoknyané. Gelisin satua, ujané uling sanja kanti muka peteng tondén masih enak. Ditu lantas I Méng Kuuk ngorahin I Siap Selem apanga nginep ditu jumahnyané. Nanging di petengé I Méng Kuuk ngajak pianakné dingoha ia marerembugan tekén I Siap Selem. Kéné rerembugannyané. Méo, méo. Jani ba né, demen sajan atin méméné né. Tuh, tuh, tulih né, tulih. Mémé jani lakar pésta besar. Kéto ia Méng Kuuk demen atinnyané. Sawiréh ada ia ngelah amah-amahan, ia I Siap Selem ngajak pianakné. Ning, ning, to tulih, jani mémé ngelah amah-amahan, pangina aukud, buin ngajak pianak pepitu. Keneh cening kal ngaé apa? Olah-olahan, saté, ayam goréng, betutu, jani ba né, jeg pésta, pésta pora ragané. Kéto ia Méng Kuuk ngrembug ngajak pianak. Lantas pianak-pianakné Méng Kuuk masaut, "Miau, miau, mémé, mémé. Tiang baang kibul-kibulné nah, Mé, nah." Buin masaut pianaknyané Méng Kuuk ané lénan. "Mémé, tiang sing nyak baang kibul, Mé. Kampidné yang baang, Mé, nah, kampidné. Éh, Mémé, ngelah tepung, Mé. Jak saos, Mé. To goréng nyanan, campur jak saos, jak kécap. Anggon plastikan, Mé, jak jajan pasti no, Mé." Kéto pianak-pianaknyané Méng Kuuk nyatuayang unduknyané lakar ngamah ia I Siap Selem ngajak pianak. Mara dingoha rerembugannyané, Méng Kuuk buka kakéto. I Siap Selem ngajak pianakné, tusing ia nyidayang pules. Tur ia énggal-énggal nundunin pianakné mukulnya. Kéné. Cening, cening pianak mémé ajak makejang. Cening bangun énggalang cening, to dingehang. I Méng Kuuk lakar ia mamangsa awaké dini. Jani jalan énggalang makaad cening. Apang tusing kanti raga, amaha tekén ia I Méng Kuuk. Jalan keberang iboné ning mulih ka dalem. Kéto, lantas ditu critayang tiang, pianak-pianaknyané Siap Selem, seka besik makebet. Pusuk! Pusuk! Dingoha lantas ngajak Méng Kuuk, lantas I Méng Kuuk matakon. "Méo! Siap Selem, Siap Selem. Apa to maulung Siap Selem?" I Siap Selem masaut, "Nawegang Jero Miong, Nika tuah ulungan don tep, Jero Méong. Kéto I Siap Selem masaut. Buin pianak-pianaknyané I Siap Selem ané lénan makebet. Pulsuk, pulsuk. Buin I Méng Kuuk matakon. Siap Selem, Siap Selem. Apa to mangulung Siap Selem? Buin I Siap Selem nyautin. Jero, Jero Méong, nika tuah don tié ulungan pahang angin. Kéto ia. I Siap Selem nyautin patakonnyané Méng Kuuk. Kanti critayang tiang mangkin, suba telah pianaknyané I Siap Selem makebet. Jani, enu I Siap Selem ngajak pianaknyané I Doklagan dogén ngoyong ditu di umahnyané Méng Kuuk. Ditu lantas I Siap Selem nuturin pianaknyané, kéné ia ngorahin pianaknyané. Cening, cening, I Doklagan pianak mémé. Pedalem mémé cening dini kadidian. Kudiang mémé mangajak cening mulih malipetan kebo ka dangin pangkung. Cening tusing nyidayang makebet. Sawiréh cening kondén maburu. Jani, kéné né dueg-duegang awaké ngelah daya, apang tusing kanti amaha cening tekén I Méng Kuuk. Orahang bén ceningé nu pait tur belik. Orahin ia I Méng Kuuk, ngubuhin iban ceningé apang kanti gedé, tur pang kanti tumbuh bulu. Nyanan, yén suba cening tumbuh bulu, ditu nyén keberang awaké alih mémé mulih kemu ka dangin pangkung. Kéto ia mesenin pianaknyané I Doklagan. Gerisin sampun, jani makebet ia I Siap Selem mamulihang. Pusyuk. Buin dingeha tekén Méng Kuuk. Laut ia buin matakon. Siap Selem, Siap Selem. Apa to mangulung Siap Selem? Patakonnyané I Méng Kuuk, nénten ada anak nyautin. Kanti pang telu pang pat ia makaukan, tusing ada nak nyautin. Sawiréh I Siap Selem suba makebet mulihnyané kemu ka dangin pangkung. Gerisin sampun, ngéncolang ia I Méng Kuuk, ngalih ia I Siap Selem kemu di tongosnyané pules. Makesiab ia Méng Kuuk napetang I Siap Selem ngajak pianaknyané lénan tusing nu ada ditu. Méo, méo. Béh, gedeg sajan basangnyané I Méng Kuuk. Ditu lantas ia mamedih. Nah, yadiastun sing ada nu Siap Selem dini, né ada pianakné ukud kal kang uang. Kéto ia ngomong. Nanging pianaknyané I Doklagan matur tekén Méong. Nawegang jero, Jero Méong. Sampunang ja tiang mangkin ajeng. Bén tiangé kari pait tur belik, ubuhin dumun tiang pang kanti gedé, pang kanti tiang tumbuh bulu, ditu tiang nyadia lakar nyerahang raga. Kéto I Doklagan. Gelisin satua énggal semeton, mangkin sampun kocapan ubuha ia I Doklagan kanti kelih, suba panumaya ia jani I Méng Kuuk lakar ia nampah I Doklagan. Kéné munyinnyané. Méong! Éh, Doklagan, ingetang janjin cainé ané pidan. Jani cai suba gedé tur tumbuh bulu. Jani, jani suba panumaya cai lakar tampah. Kéto ia Méng Kuuk. Inggih durusang Jero Méong. Nanging apang sing pocol jeroné ngaé basa gedé. Bén sep kénkén nampah tiang, keber-keberang tiang pang telu, apang tambah jangan bén jeroné. Kéto, gelisang satua énggal, ditu lantas I Doklagan keber-keberanga ping telu. Diganti ia makeber pang telu, nambung ia I Doklagan, tur Tur ia makeber mancegan di duur batu. Ngéncolang ia Méng Kuuk nguber, tur nyagrep ia I Doglagan, nanging lacur I Doglagan maluan makeber. Payu jani Méng Kuuk nyagrep batuné ento kanti giginnyané telah bungah. Ditu lantas I Doglagan kedék sambilang magending, kéné gendingnyané. Ngik ngak ngik nguk, gigi pungak negor batu, gigi pungak negor batu. Eh, kasihan Dé Luh, batu tegora. Kéto ia, laut lantas ia makeber mulih. Semeton, sampunang ngutang paripolahnyané Méng Kuuk ané setata loba. Ngiring iraga sareng sami pada malaksana sané rahayu. Ada buak mabaling buut, satua bawak suba suud, ka Klungkung Semarapura. Kirang langkung antuk titiang nyatur ampura. Sineb titiang antuk Parama Santi, Om Santi, Santi, Santi.